Ystafell llawn tegannau yn aros I gael ei dosbarthu I blant sy'r gar, I helpu gyda chosta'r Nadolig. Cafodd yr apêl ei sefydlu nôl yn 2011, a'r llynedd cafodd 9,000 o anrhegion ei roi I dros 1,500 o blant. Ac mae'r disgyblion yma o Ysgol y Tymbl yng Nghwm Gwendraeth wedi bod yn brysur yn helpu'r gweithwyr i'w trefnu a'i pacio. Wedyn ni wedi dod hefyd I casglu pethau am y pobl yn y cymuned. Nadolig yn amser hapus a mae'n pwysig I helpu pawb. Mae Santa angen help hefyd oherwydd mae dim digon o corachod gyda fe. Y reason ni yn neud y apêl Nadolig I helpu fel teuluoedd sydd ddim yn ffodus iawn. Mae pawb yn haeddu fel cael Nadolig dda. Mae'r apêl yma'n mynd I helpu Santa oherwydd y cost o anrhegion nawr. Rydw I yn credu mae'n bwysig I pawb I gael Nadolig llawen. Yn ôl y Comisiynydd Plant, mae tua 30% o blant yng Nghymru yn byw mewn tlodi. A phob blwyddyn mae'r galw am help yn cynyddu. Mybiadau'n dod o ysgolion a gweithwyr cymdeithasol, gweithwyr ieuenctid, a p'un ni wedi gweld dros y blynydde yw'r galw yn cynyddu ar draws y sir, ond yn benodol falle mewn ardalodd fwy difreintiedig yn Sir Gar. A'r ysgol yn hapus I helpu. Wy'n teimlo bod e'n bwysig iawn i'r plant I ddeall ac I ddysgu bod I ddim yn rwydd dros y Nadolig. Maen nhw yn deall o ran plant mewn angen, mae hwn yn rhywbeth tebyg iawn. Mynd I ysbryd yr oel wrth helpu pobl eraill. Ond gyda'r galw'n cynyddu, mae pryder bod teuluoedd yn dal i'w chael hi'n anodd. Y wal goch ar ben I byd. Mi oedd cyrraedd Cwpan y Byd yn Qatar yn freuddwyd i'r cefnogwyr yma. Oedd e'n profiad briliant gael mynd I watcho Cymru yn chwarae'n Cwpan y Byd. Heb meddwl am y canlyniadau, just y ffaith bod ni yn y lle cyntaf, oedd o'n incredible. Ffaith bod pobl yn goll yma, Cymru rwan, Gareth Bale di rhoi ni ar y map. Wales! Wrth i'r sylw droi at 2026, mae Cymru bellach yn gwybod pwy fydd I gwrthwynebwyr. Mewn grŵp o 5 bydd Cymru'n chwarae Gwlad Belg, Gogledd Macedonia, Kazakhstan a Liechtenstein, gartref ac I ffwrdd o gartre. Ond sut mae cyrraedd Cwpan y Byd? Wel, fydd bob un tîm ar y frig y 12 grŵp yn sicrhau I lle yn y twrnament. Ac mae 'na 4 lle arall gyda'r tîmau sy'n gorffen yn yr ail safle ynghyd â'r 4 tîm gorau yng Nghyngrair y Cenhedloedd yn cystadlu yn y gemau ail gyfle. Ac ar ôl sicrhau dyrchafiad I haen ucha Cyngrair y Cenhedloedd yn ddiweddar, mae Cymru fwy na lai yn sicr o'i lle yn y gemau ail gyfle. It's a good group, but we're going to have to do our homework really well and hopefully try and attack and finish top of the group. Sweden 1958, Qatar 2022. 3 chynnig I Gymro, y gobeith o hyd fydd I gyrraedd Gogledd America. Fi yma yn Studios Ad, mae'n Dolores sy'n gweithio tu ôl i'r llen a rhai'r gynnychiadau mwyaf y Deyrnas Unedig fel Wallace and Gromit a Shaun the Sheep. Mae'n broses hir, flynyddoedd yn gallu mynd pas. Mae yna llawer o bobl yn gweithio ar y ffilmiau. Mae bobl yn ysgrifennu'r sgriptiau a darlunio'r storyboards ac mae yna'n digwydd cyn rydw i'n dod ar set. Ond mae'r crews yn ffantastig. Mae nhw'n bendigedig a dwi'n caru gweithio ar ffilmiau fel hyn. Rydyn ni'n gwneud llawer o symudiadau bach I creu'r perfformiad. Mae popeth yn digwydd behind the eyes, trwy'r llygad, ti'n bod. Felly rydyn ni'n put a lot of emphasis ar yr area yna, achos dyna ble mae'r audience yn edrych. Hi, I'm your nifty odd-jobbing robot. Call me Nobot. Rydyn ni'n gallu disgwyl llawer o antur. Mae Gromit yn ci dewr a clyfar iawn, ac mae Wallace yn, mae'n inventor llawer o bethau newydd, ond dydy pethau ddim always yn mynd I plan, ac mae lawr I Gromit I cael nhw mas o danger. Hi!
A Laura, beth fydde dy neges ti i berson ifanc sydd eisiau bod yn animeiddiwr neu wneud rhywbeth yn debyg i ti? Mae rhaid i chi just trio, just dechrau. Mae yna llawer o apps am ddim. Rydych chi'n gallu animeiddio just mewn dy tŷ ac bydd chi'n ti'n gweld, wneud llawer o mistakes, ond dyna sut rydych ti'n learno a bod yn gwell.